G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ pon puiˉ tuˬ, nawˬ ve k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ la leh, nawˬ ve a loˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ sheˍ. Shehˆ hk'oˆ chehˇ gaˇ, nawˬ ve k'aw jawˇ paˇ lo, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'awꞈ leuˉ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Nawˬ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui mawˬ gaˇ ve, nawˬ htaꞈ tiˉ teˇ yanˇ le ngaˬ hui loˍ ve, ngaˬ hui co ha ve mehˆ shiˍ naˍ pawˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, a ciˉ hpaw laˇ. Shehˆ hk'oˆ chehˇ gaˇ, nawˬ ve k'aw jawˇ paˇ lo, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'awꞈ leuˉ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Shehˆ hk'oˆ chehˇ gaˇ, nawˬ ve k'aw jawˇ paˇ lo, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'awꞈ leuˉ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Shehˆ hk'oˆ chehˇ gaˇ, nawˬ ve k'aw jawˇ paˇ lo, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'awꞈ leuˉ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Haꞈ k'aˉ puiˉ leh hteˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˇ taˉ laˇ peuˬ. Shu htaꞈ haꞈ k'aˉ leh piˇ ve teˇ ceuˬ, shu g'a mawˬ tuˬ ponˬ ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Laꞈ sha paˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ, laꞈ mehˍ paˇ laꞈ shehˍ htaˇ taˇ shiˍ tcuh. Nawˬ te ve kanˉ chi hk'a peu-eˬ daꞈ ve cawˇ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ chehˇ ve chaw hui awˬ pon nawˬ ga piˇ taˇ piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve ceˇ. Awˬ meh g'a tuˬ ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Laꞈ sha paˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ, laꞈ mehˍ paˇ laꞈ sheh htaˇ taˇ shiˍ tcuhˉ. Nawˬ te ve kanˉ chi hk'a peu-eˬ daꞈ ve cawˇ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naꞈ la tuˬ yoˬ. Loˍ chehˇ ve chaw hui awˬ pon nawˬ ga piˇ taˇ piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve ceˇ. Awˬ meh g'a tuˬ htaꞈ taˇ caˇ, nawˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, nawˬ hk'aw lo G'uiˬsha hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Loˍ chehˇ ve chaw hui awˬ pon nawˬ ga piˇ taˇ piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve ceˇ. Awˬ meh g'a tuˬ htaꞈ taˇ caˇ, nawˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, nawˬ hk'aw lo G'uiˬsha hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'aw lo G'uiˬsha hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ shawˉ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aw sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh nyi haꞈ shaˉ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a taˍ uiˍ g'a yawˆ yan piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ cawˇ daꞈ heu daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˉ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'e, kanˉ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ ceˇ. Chaw bawˬ teˇ g'uiˬ aꞈ k'oˆ ve naˉ neˬ le. Kanˉ maˇ te ve chaw chi hk'e ve chi awˬ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ k'oˆ ve yoˬ. Chaw bawˬ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ, chaw yaˇ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha htawˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw bawˬ taˇ te. Awˬ nu teˇ ceuˬ k'o, nyi ma i ve chaw htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-oˆ ceˇ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ-oˆ ceˇ. Chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ nyi ma zuhˬ chaweh taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shu haiˬ ve te laˇ ve htawˇ, haiˬ ve taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ ceˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ te tcuhˉ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw leh aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh yaꞈ shawˉ teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi tuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh awˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 16 te leh 22 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ to Liꞈ hpu g'aw puiˉ ve law k'o, ngaˬ geh teˇ geh g'aw sheˍ le. Liꞈ hpu maˇ g'aw puiˉ, liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ naꞈ ngaˬ g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ, nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ. Shu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ lawˇ nyi-oˆ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ jaw k'ai-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve maˇ k'oˆ, lawˬ hkawˉ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ laˇ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ka naˉ 16 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi sheˍ. Choˬ kaˬ lo yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ maˇ k'oˆ, laiˉ pawˆ k'o, hpehꞈ bawˬ tuˬ pa haˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve pa taw, mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve kanˉ, aˬ htoꞈ ma ve hpehꞈ bawˬ tuˬ, aˬ htoꞈ ma ve dawˇ haˍ tuˬ g'a hpfuhˇ ve htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ ceˇ. Hk'aˬ hk'e te htaˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ g'a ve le tehꞈ k'oˆ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ ve htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Chi hk'e te ve yoˬ law k'o, nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ g'a ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi-a shaˍ. Choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, bon lawˬ ve chi awˬ hk'aˇ leh co ha hpawˇ lo shaˉ g'awˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ to teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˉ maˇ g'awˬ ve awˬ yanˇ teˇ hkui kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve chi htawˇ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ chi awˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ ce leh yawˇ bon lawˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ k'o hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ-e leh yawˇ bon ca lawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ gawˬ lehˬ kuiˬ awˬ ti ca leh bon lawˬ ve chi hk'e te ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ maˇ g'a leuˆ yuˬ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ yawˇ bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ bon lawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ to yaꞈ nyi bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ-aw laˇ? Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw le? Nawˬ bon maˇ lawˬ ve hk'aˬ maw maw gaˬ-oˬ le? Nawˬ bon maˇ lawˬ ve hk'aˬ nyiˇ ha pa gaˬ-oˬ le? Nawˬ bon maˇ lawˬ ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le? Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ bon hk'aˬ hk'e ceh lawˬ ve k'o, nawˬ ve awˬ g'aˇ htawˇ oˇ hk'e ceh cawˬ ve ceˇ. Nawˬ leh bon hk'aˬ htaˆ kaꞈ lawˬ tcuhˉ taˍ ve k'o, nawˬ ve awˬ g'aˇ htawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ leh bon maˇ lawˬ ve law k'o, nawˬ htawˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ to maˇ k'oˆ, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve chi htaꞈ a yehˉ te leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ka naˉ 18 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ. Choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oꞈ ceˇ. Chi awˬ hk'aˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to kawˆ tuˬ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ tuˬ g'a hkanˍ htaˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ htaˇ maˇ k'oˆ, pyaoˍ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh-oꞈ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ tehˬ tehˬ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ ve yoˬ law k'o, nawˬ to hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ ve maˇ k'oˆ, nawˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ dawˇ nawˇ chehˇ-aw laˇ? Yawˇ paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ k'a htawˇ kaꞈ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh, maˇ maw maw awˬ hk'aw lo yawˇ ve mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, yaˇ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ suh sheˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ miˇ ma htawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ ceˇ, yuˬ k'ai shehˍ hpaˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ, Yawˇbaˆ yawˇ chi hk'e G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ shiˍ leh chi teˇ hkui nawˬ awˬ to aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ-aw naˍ? Ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ chehˇ ve le naˍ? Maˇ heˆ leh awˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ chehˇ ve le naˍ? Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve maˇ k'oˆ, Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ ceˇ. Chi ve awˬ hk'aˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aˇ leh, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a hkaw anˬ maˇ piˇ ve law k'o, nawˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la maˇ g'a. Yaꞈ nyi nawˬ g'a hkanˍ chehˇ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi nawˬ g'a hkanˍ chehˇ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ a hkaw anˬ piˇ ve pa taw, nawˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la g'a ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve g'a hkanˍ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, chi awˬ hk'aˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ htawˇ kaꞈ yaꞈ shawˉ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ le. Chi awˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Caˇ leh ka naˉ ehˉ 19 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ. Choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ tehꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yanˇ G'uiˬsha yawˇ kanˉ te htaˇ maˇ k'oˆ, Awˬ ha hpu kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ hk'a shuˍ shuˍ te leh tawˆ la ve maˇ k'oˆ, aˬ miˍ hk'a shuˍ shuˍ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo kanˉ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍteˍkuˆteˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu tcuh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo Awˬ ha hpu yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ hk'a shuˍ shuˍ te leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Awˬ ha hpu tehꞈ k'oˆ ve chi a shu le. Yaꞈ nyi maˇ awˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ a laˇ k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ kawˆ jaˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ kawˆ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ tehˬ tehˬ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ leh Awˬ ha hpu htaꞈ kaꞈ kawˆ chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi Awˬ ha hpu G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve le. Awˬ ha hpu G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ leh Awˬ ha hpu htaꞈ kawˆ leh, Awˬ ha hpu htaꞈ shawˍ baˬ ve yoˬ law k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ maˇ g'a. Awˬ viˉ teˇ-oˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 8 awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'oˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Kanˇ paˆ g'a leh aˬ htoꞈ ma te ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, yawˇ awˬ pon teˇ kaˬ le le ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ, kanˇ paˆ g'a ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw leh maˍ k'ai maˇ g'a ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha te ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ tawˆ la ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ cuˇ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te ve pa taw, maˇ tawˆ la g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ taˇ kawˆ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ le. Nawˬ nyi ma hpaw piˇ leh yawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo kanˉ g'aˇ hteꞈ te laˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ tehꞈ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te htaˇ Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ chi htaꞈ tiˇ pehˍ ve le. G'uˇ lawˉ teˇ maˬ, nawˬ venˇbaˆ te ve teˇ yanˇ htaˇ Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ nawˬ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ pehˍ awˬ pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ nawˬ tiˇ pehˍ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo beuꞈ laˇ ve tawˇ yaw laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ shawˍ baˬ leh maˇ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ nawˬ tiˇ pehˍ chehˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, Awˬ ha hpu tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ na kaꞈ maˇ na gaˇ leh, nawˬ shawˍ baˬ ve taˍ nehˬ ve chi hk'e te chehˇ ve yoˬ law k'o, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ nawˬ tiˇ pehˍ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ to daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh g'aˇ va chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ve ceuˇ caˬ nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. Chi pa taw yaꞈ shawˉ le, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ ngaˬ hui a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ chi htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ tuˬ, aˬ miˍ chi shaˍ teˇ shaˍ toꞈ hehˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shaˍ teˇ shaˍ kanˉ te hehˇ laˇ tuˬ, nawˬ ve nyi ma G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ka naˉ 20 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi a shaˍ. Choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Shu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui chi hk'e ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Oˇ, chi hpaˇ awˬ hk'e leh awˬ teꞈ chiˉ liꞈ kaꞈ maˇ henˇ jaw, chi hpaˇ awˬ teꞈ chiˉ awˬ htaiˍ kaꞈ maˇ cawˬ, chi hpaˇ awˬ hk'e leh awˬ teꞈ chiˉ bawehˆ kaꞈ maˇ cawˬ, chi hk'e ve chaw kaꞈ ngaˬ htaꞈ ca maˍ laˇ sheˍ ve laˇ. Yawˇ shiˍ ve awˬ ngaˬ shiˍ ve hk'e ceh nehˉ maˇ maˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpaˍ maˆ ve, taˍ nehˬ ve, shawˍ baˬ ve chi hk'e cawˬ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ bawehˆ maˇ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ to leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ g'a taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ. Choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ lawˇ nyi leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oꞈ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo shu bon hkawˇ maˍ la ve maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ lonˉ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ laˬ leh awˬ ca maˍ la ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lawˇ nyi tuˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ le naˍ, maˇ heˆ ve le naˍ, yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hawˬ chehˇ-aw le naˍ, maˇ hawˬ le naˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a dehꞈ lawˇ nyi chaꞈ nyi tuˬ chi ngaˬ hui a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e te chaꞈ nyi lawˇ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui vawˆ taˍ-oꞈ ceˇ. Yaꞈ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, maˇ chaꞈ nyi maˇ lawˇ nyi leh, awˬ shu ca maˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ tehˬ naˍ maˇ heˆ ve le naˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ pawˆ keu ve ceh tiˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ pawˆ k'o yaꞈ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shu ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon ca maˍ la ve maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ ve le naˍ, maˇ heˆ ve le naˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi, hk'a dehꞈ lawˇ nyi cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ka naˉ 22 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi a shaˍ. Choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ jaw k'ai-oˆ ceˇ. Haiˬ ve tawˇ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai cawˇ ve yoˬ. Haiˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai cawˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, a loˇ hk'oꞈ kaˬ lo haiˬ ve awˬ ceuˬ te k'oˆ k'o, hk'oꞈ kaˬ lo kaꞈ yawˇ ve awˬ meh tiˉ mawˬ-a le. Hk'oꞈ kaˬ lo yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, yawˇ yoˬ law oˇ kaˬ lo yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chi hk'e maˇ te cawˇ. Choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai-oˆ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai chehˇ-aw laˇ? Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a cawˬ piˇ awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ ha hpu aˬ miˍ htaꞈ nawˬ taˇ tiˇ pehˍ. Shu G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ chaꞈ nyi lawˇ nyi leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o vawˆ tiˍ taˍ leh caˉ leh te k'ai-oꞈ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ jaw k'ai-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi ma e ceh piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ puiˉ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la puiˉ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve aˬ miˍ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a tiˇ pehˍ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ tuˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui lawˇ nyi leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tiˍ taˍ leh, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi htaiˇ miˬ, laˇ miˬ, hehˆ paˍ miˬ, ma miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ hk'oˆ lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ laˇ lawˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve maˇ cawˬ. Co co hk'aˬ htaˆ kaꞈ yiˇ chehˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa k'ai htawˇ, G'uiˬsha haꞈ ve maˇ pa mehˍ. Teˇ yanˇ le haꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ-oˬ, co co nawˬ htaꞈ chehˇ haꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'e le ve haꞈ ve chaw, chaw yaˇ bon nyiˇ g'aˇ maˇ cawˬ. A shaꞈ htawˇ taˇ leh nawˬ haꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve yawˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Daꞈ ve k'aꞈ caˇ kuiˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ laˇ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le le, teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ shuˉ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve maˇ cawˬ. Co co hk'aˬ htaˆ kaꞈ yiˇ chehˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa k'ai htawˇ, G'uiˬsha haꞈ ve maˇ pa mehˍ. Teˇ yanˇ le haꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve yawˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Daꞈ ve k'aꞈ caˇ kuiˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ laˇ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le le, teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ shuˉ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve yawˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Daꞈ ve k'aꞈ caˇ kuiˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ laˇ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le le, teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ shuˉ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha. G'uiˬsha ngaˬ ve yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ g'a taˍ peuˬ. Nawˬ leh cawˬ ve daꞈ ve k'aꞈ caˇ kuiˬ, shuˍ, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ ve kawˆ htaꞈ biˇ sheˍ htaˇ hk'a gaˬ